Paningot kay ko mga idol kay gikan mi nag kuan dito mga idol, nagpasilong sa baka mga idol. Unya, uhaw kayo mga idol. Unya ang among kuan ri mga idol, ang among atabay jud mga idol. Tinaw kay ni mga idol. Bisan pag mag-ulan mga idol, makita nyo tong suba dito mga idol, lubog kayo pero kini diri mga idol. Diri ra jud ka mo bilib mga idol nga bisag unsa ka kusgas sa ulan mga idol, dili jud ni malubog mga idol. Nang kahoy diha mo na gitawag og kahoy nga tubog mga idol. Kanon na siya kabog mga idol. Mo na siya nag-supply og tubig mga idol pero ang number 1 jud ga supply anig tubig mga idol, bulawan jud mga idol. Ini sa mga idol na mo inom ta mga idol aron makatis. Aron dili jud mo makaingog kuan mga idol. O bugnaw kay ang tubig mga idol. Bugnaw kay ang tubig. Pure diyor. Bugnaw kay among tubig diri. Tinaw kayo oh. Wala jud may makita ang nagkuan. Tinaw kay na. Nuni diri mga idol. Bisan pag unsa ka init mga idol, kining atabaya mo'y nagpabiling gatubod mga idol. Tagalagyo mga idol, diri na magkabo. Okay kay mga idol. Ora to mga idol lang, salamat.